Дзӕуджыхъӕуы санитарон уавӕрмӕ дарддӕр дӕр цӕуы цӕстдард. Префектурӕйы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ хауӕццӕгтӕ ӕнӕмбӕлгӕ рӕтты чи ппары, уыцы барадхалджыты. Ӕрвылбоны рейдтӕ райдайынц райсомы фондз сахатыл. Инспекци рзилы горӕты уынгтыл. Уӕлдай цӕст дарынц дуканитӕ ӕмӕ афтектӕм. Арӕх адӕм сӕ бырон, къоппытӕ, цъӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр хауӕццӕгтӕ дуканиты дуӕртты цур ныууадзынц. Рейды архайджытӕ бырон кӕм ссарынц, уый сисынц камерӕмӕ ӕмӕ скӕнынц сӕ къамтӕ. Уый фӕстӕ сыл саразынц протоколтӕ ӕмӕ закъонхалджыты фӕивар кӕнынц. Хицӕн адӕймӕгтӕ бафидынц 3000-ӕй 5000 сомы онг, дзуапдӕттӕг бынӕтты кусджытӕ 10 000-ӕй 15 000 сомы онг, юридикон организациты та бафидын хъӕудзӕн 2000-ӕй 50 000 сомы онг ивар. Январачы бон нӕмӕ сувӕллӕнттӕ косуй, мӕйӕ нӕмӕ рацудӕнцӕ косунмӕ. Бюро, бюро занятости населения уордиги нӕмӕ сӕ барвистонцӕ по трудовой договортӕмӕ гӕсгӕ. Ма сувӕллӕнттӕ дӕр косунцӕ, сувӕллӕнттӕ дӕр ма хестӕртӕн дзорунцӕ, цӕмӕй ӕндӕмӕ мусор ма гӕлдзетӕ, ӕндӕмӕ нӕ горӕт цӕмӕй рӕсугъддӕр уа, кӕдзосдӕр уа, уобӕл архайӕн. Ӕма мах дӕр син идарддӕр дзорӕн, мӕнӕ ка не гъосуй, ка нӕ лӕдӕруй еци дзубандитӕ, уонӕ ба кӕнӕн финсӕн протоколтӕ.